Manja along inut biha klembangphu Uttom Debnath achor hem cheleledet. Inut asarpimar Sika Sengnarpi chokadunjui aputhak ahem asor Longki Rongpi lapen alangli somar atum pen hem chevangthu nangji pura kachiningri padopon. Non birta angton pen arjupon sinang. Singhason ahavar Rongpi Ronghang Langbirik Rongpi arong amekar Longki Rongpi achor Sangpi Sika Sengnarpi methang achor lapen asomar bangpho aphan chitur kangchorsi puthot Langmeklu inut hemepo Simeon Teron along arni phai pho arni kadunjui pusi ahem asor Longki Rongpi ahin pen nangpachinipon. Bangso kekadun longjui lake netum Rongpi Nokhum mate Rongpi Chingrum Amei kedunjui aphisi kekadun puta nangpachiniponthu. Bonsitame lapu lapu ahem asor Longki Rongpi lapen asomar bangpho atum do-an pen nahok le do pusitame ning chiroi dora ahem asor lapen asomar bangpho aphan chijinso ra hem vangnon chevang nangpo pura chiningri ponlo. Lapen pherangke atum karjupon ahut kachethak sitame chevang nangpo lapen kai atengsi choboche sonsilinji asomar do-an puta pachinipon. Longki Rongpi lapen Sika Sengnarpi atum asomar amen Prema Rongpipi arta ningkan 16, Roni Rongpipi arta ningkan 14, Harsing Rongpi arta ningkan 11, Wilson Rongpi arta ningkan 9, Tendon Rongpi arta ningkan 6 atum henlo. La news kelang arat do-an lapen Karbi Anglong arat do-an atum jongsi theklong pulote bangso anombor 9365904194 along nangpachini iknon pusi Longki Rongpi ahin pen solangdo arat aphan chiningri padopon. Non angton pen le puthot alangli ahem asor lapen asomar atum pen pherangke angno kachiningri alamthe pen le arjupon sinang. Neli nangchohang ike lapulo, neli chor abang kami bang nangponpedet, lasi neli nangchethanji aphansi neli nangchohang iklo nangtum aphan. Lasi nelitum kedo ke Singhason Langbrek Athoi, Rongpi Ronghang arong, neli men ke Longki Rongpi. Nangli chor amen ke? Neli chor amen ke Sika Sengnarpi. Sika Sengnarpi. Tangte la nangli hem asor kedamtang apor penta lapuson kepachuivet ason dodun ma? Oh, kedamtang. Hithi bojar kedam ahut seta ba pine komane pen kachingki kanghu lapuson. Oh, la non kane kekarap phet abangphu pensi aphrang penta kane dolo. Lasi batai si nelitum chingvai-etlo. Oh. Amen ke pinso kopu ke ingni? Apinso ke Langmeklu, hala David Teron asopo, ini Simeon Teron. Sarmar ma, somar lo? Hemepo lo. Hala abang ta hemepo lo. Hemepo lo. Komantu arni si kekadun ne? Kekadun ke la Aru achiklo tarik 6, Hukurbar arni. Kedamtang apor along la kadunde ako nanglitum pine kachibhong ason do ma hem isi? Ave. Chibhong ta chibhong he, chingche ta chingche, chingche ta chingche. Nangli chikhang iklo ma, nangli hem asor aphan nangli khobor charjudun long pen halaso ahut chichinidun pen chikhangdunlo ma? Chichinine, nelitum ta pu la kekadun phet arni abang ke nelitum ta hedi Rongpi Chingrum Amei dokok, lasi neli kan hopu chedunjuilo. Oh. Mane neli ta charni ponlang. Oh. Hukurbar arni apot, lasi bojar kedonji apot le, neli chor abang ke. Lasi neli abang charni ponlo, mo hopu pen, angkani Rongpi Chingrum Amei jutdet le, angkani bojar nangbo na, lasi neli chipulo. Lasi mada la, neli chor abang nangkroikredetlo, lasi bojar dun ronglo. Neli abang ke hadak Rongpi Chingrum Amei dun ronglo, lasi aning angsap anang chele ronglo. Neli nangchele apor an abang ke bang kadun-et le. Neli men Prima Rongpi. Nangpahan chipunam. Bang oi. Neke nangchingtung onglo pun. Nangchingtung onglo. Manja along inut biha klembangphu Uttom Debnath achor hem cheleledet. Kedamtang Aru niphai 14 pen pini an irui dotanglo. Ahem cheleledet. Uttom Debnath kachethanpon atengte, alangli sopi akleng abang Singjam aphu keso amat Uttom achor abang ne hospital ponpo pu pen non anta hem nangcheleledet. Alangli kachethan pon ateng ke alanglitum angbong arni ke-ong penta thangnat kachebohong ta ave pusi chethan pon. Achor lapen asopi methang ahem nangkacheleledet ajok Manja Police Station along ta lamhoi pidamlo puta chethan pon. Tangte alangli ahin pen kachethan pon alamthe le puthot arju pon ik sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. মোৰ তাৰ লগতে মোৰ ডাঙৰ ছোৱালী আছে, ওনাৰ বয়সটো 11 বছৰ ৰানিং। তাৰ নাম হ'ল আয়ুষী দেৱনাথ। এবাৰ ডক্টৰ দেখাব কৰি আহিছিলে আৰু আজিলৈকে ঘূৰি যোৱা নাই। তাই বুলি মই হয়তো কৰিম। আপুনি থানাত জনাইছিলে নেকি? তাই বুলি মই এইটো অহা নাই বুলি মই থানাত জনাইছো। কোন থানাত জনাইছে? আমাৰ মাঞ্জা থানাত জনাইছো। তাতে মানে FIR এটা দিছো, মিচিং বুলি। আৰু আপোনাৰ আজিলৈকে ঘূৰি অহাই নাই। আৰু মই তাৰ ওচৰত এটা অনুৰোধ কৰিছো। কেই তাৰিখে গৈছিলে? এইটো যোৱা 15 তাৰিখে গৈছিলে। সোমবাৰ আছিলে। আৰু আপোনাৰ মই গোটেই ৰাইজৰ সকলোতে অনুৰোধ জনাইছো যে কোনোবা যদি দেখি পায় যে মোৰ নম্বৰ দিয়া আছে, মোৰ নম্বৰ হ'ল 9101823092। কোনোবা দেখি পালে এইটো নম্বৰত কণ্টেক্ট কৰিব আৰু কিবা যোগাযোগ কৰিব পালে কণ্টেক্ট কৰি মোক জনাব। আৰু মই তাৰ লগতে অনুৰোধ কৰিছো, মোৰ ডাঙৰ ছোৱালীক মই নেদেখিলে মই থাকিবই নোৱাৰো। সি যদি মোৰ ওচৰলৈ আহে, কিবা অসুবিধা হ'লে বা কিবা হ'লে, এইটো পিছত আমি বুজাবুজি কৰি লওঁ নেকি। আৰু কাজিয়া লাগি গৈছিল নেকি? নাই, কোনো একো হোৱা নাই আজিলৈকে। কিন্তু তাই কি বুজি গৈছে মই ক'ব নোৱাৰো এইটো। আৰু আপোনাৰ এইটো মোৰ ছোৱালীৰ কাৰণে মোৰ বেছি মৰম লাগি আছে, মই একো থাকিবও নোৱাৰো এতিয়া। আমাৰ ডাঙৰ ছোৱালীটো, সৰু ছোৱালীটো এতিয়া বেমাৰত পৰি আছে, আজি দাৱাই লৈছো মই এইটো ডিফুৰ পৰা। কি ক'ম আৰু, এইটোৱে ৰাইজৰ ওচৰত মোৰ অনুৰোধ, যদি সি সোনকালে ঘূৰি আহে, তাৰ ওচৰতো মোৰ অনুৰোধ যে সি ঘূৰি আহে। ঘৰৰ পৰা কি কৈ ওলাইছিলে? ঘৰৰ পৰা কৈ ওলাইছে আপোনাৰ, ডাঙৰ ছোৱালীটোৰ কিবা কাহি চৰ্দি হৈ আছিলে, কৈছে ডক্টৰৰ ওচৰত যাম। মোক ৰাতিপুৱা কৈছে এইটো। তো মইতো ৰাতিপুৱা কৈছো, "ঠিক আছে, তুমি গুচি যাবা, দুপৰীয়া কিবা খোৱা বোৱা কৰি আবেলি গুচি যাবা।" আৰু মইতো ৰাতিপুৱা ওলাই যাওঁ, একেবাৰে ৰাতি আহোঁ মই ঘৰত, দোকানত যাওঁ। এতিয়া ৰাতি আহি চাইছো যে মোৰ ছোৱালীও নাই আৰু মোৰ ঘৰৰ মানুহজনীও নাই। আৰু কি হ'ল, ডক্টৰৰ ওচৰত যাব, এতিয়ালৈকে ঘূৰি অহা নাই। এতিয়া মানে চাওঁতে চাওঁতে প্ৰায় 9টা 10টা বাজিয়ে গ'ল, আহিম আহিম বুলি মই ভাবি আছো। তেতিয়াৰ পৰা আপোনাক খবৰ কৰি আছে? মানে খবৰ মানে কি, আহিম আহিম বুলি 8টা 9টা বাজি গ'ল। পিছতো মোৰ একটা সন্দেহ হৈছে, এই ইমান টাইমতো নালাগে। সন্দেহ হোৱাৰ পিছতো মই খবৰ যে মানে লগাৰ লগতে মই তেতিয়া শুনিছো যে আৰু নাই, গাইব। পিছতে মই এইটো ডিফু আহিলো। আহি Hako pirthe nangkeplang ahut penta Teron asor ta isi kur kangthim lapen Teron nukhum throk pen recho ta do lake. Rong kecholin dokso pen ajok pini Arui niphai 21 Bhomkuru arni Ronghang Rongbong rong arat along Teron nukhum throk mate Kronjang Chingrum Amei ahin pen patirpi ponsi Rongbang Sokthon mate Pinpo Arani pu hok ponsi rong kecholin dok Teron nukhum throk atum methang arecho aphan manpeng pen chardom chardi pon mate karcho ajaimek paman pon. Teron nukhum throk arecho amen lake Donsing Teron, rechopi amen Jonaki Rongpipi, alangli rong Hamren Harlong Juve, alangli asomar bangphli asopi akleng amen Jerlin Teronpi, asopo Nukolar Teron, asopo adakvam amen Klarjir Teron, asopi akibi amen Rengji Teronpi atum henlo. Labangso ajaimek along mei chepahemphu pon lake Kronjang Chingrum Amei ahin pen meiphu Sar Rupon Sing Teron. Labangso along kachetongdun rap meiphu Sar Hemari Teron Hamren Bidisar, Kangbura Teron Jengkha Bidisar, Punitam Teron Khadajan Dihin Rimbang, Sar Muniram Teron Dongmepi, pachethang chunbang Dhoniram Teron, Menmiji bangso along klemrappet Sar Biren Teron Langthat, Sar Mohon Teron Phelangpi, Hanthor Teron Mukhim Arong, Lokhesor Teron Mukhim Arong, On Teron Langhin, Akar Teron Kolonga pachethang bangphu Mensing Teron Dongmepi, lapen klemrappet ongdung kethe keding sarpi sarphu riso ejang ongdung armu chetong pen jaimek ateng pen recho keplang lapen Teron nukhup throk keplang pen chenglok ason ason chethan chimum lapen non aphrang kevangji alang arni ansose keklem kedam kemesenji aphanta chethan chimum ponsi ilitum apherangke pen birta nangpalelo. To tangte non rong kecho lindok mate recho pen alamthe le puthot arju pon ik sinang. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. la niphai 21 Bhomkuru arni ladak Rong Arak, Rong Arak dak Rongchecho artu, neli Rongchecho Lindok ahong pharla mate neli chibom dambom ahong chetai along pini pherangke athengno neli kaningjepon mate kapangdakpon abang lapu helo. Nelitum tongsekot pen labangso hako Rengbonghom arni pen Rongbang Sokthon mate Pinpo arni laso karcho katalon emethang arongbang aphan Rongbang Sokthon labangson kapinchong aron do. Lasi tongsekot pen neliphan nangkarcho, Teron Dokhum throk pen aricho hisap pen neliphan nangkarcho labangke aphrangsi neli kachoroji abangke nelitum Teron Dokhum amei mate Ronjang amei kejapon klembangphu klembangphu aphan ta chorolo. Lapen pini pen kevangji abangke ansose pathe muchot athepi abangke Teron tangte Teron lapulo. Lapen Nilip kedo, Nihang kedo ateron atum an sitame emethang anokhum, emethang aricho aphan karchoji aphan abangke pini amei pensi nelitum chingkiponlo, chethanponlo. Lasi non kevangji abangke ansose Teron anokhum do-an sita, lapen adeng do-an, aphan do-an, Rongchecho Lindok, lapen ladak Serong Thom along Teron atum anokhum apatta ko-an ma kedo. Dak Rongkhang ahavar along kan itum apatta do, ladak ta Lindok Riso do, Lindok Sarpo do, Ronghang artu along ta dak ta Dengjaso do, Dengjakethe do, Teron Mili do, lapen Rongpi artu asenot do, Kiling artu asenot do, lason Chinthong along ta Adili do, Amri ta, Aborli do, hadak ta Nongkerla Lindok ta do, itum la-an apatta chaka ta thi rapet, dam rapet, lapen Ronjang amei pen ansose itum ta ingkling isi pen, ning isi pen kedoji aphansi pini amei pen thedung choparaiponlo, lapen kevangthuji Pinpo arni mate Rongbang Sokthon ta ansose Nilip kedo, Chinthong kedo, Rongkhang kedo atum aphan ta itum ansose ingkling isi kedoji aphan, lapen jasemet Rongkhang alongri, longri 12 do, ladak Habepi pen chenglok, Umahar Rapati, lapen ke Umrarong Ronghan, Rongpi Rongchecho, dak Kiling Nokbari, Suprit Umchera, kedo-an ateron atum aphan ta pini bangso pherangke athengno pen neli choningrilo, ansose cherap chitu thekji aphan, lapen kemesen itum ta kithi kedam patta chaka kepeklar thekji aphan neli choningrilo. Acha, te Rongchecho Lin. Pini labangso Rongchecho artu, lake Teron Langne Hempi, Omchecho Rongchecho, lapen ke Teron Langne Hempi, Nokbari Rongchecho, latumsi Rongchecho Lindok arpulo, lapen ha Rengbonghom ahut, lapen Rengbonghom mate har pokang ahut, laso Jamtaricho pen har pokang kachekang ahutsi, ladak har pokang ahutsi, Teron asor ta recho kechodun longlo. Hadak Rongchecho artu along hadak dodun pen kechodun cheng abangke, nelitum phisar pusar angthun pen kangchap ke On Tamsir, alanglisi hadak Rongchecho Lindok arpu kechodun cheng. Achor amen, rechopi amen. Achor amen abangke Kache Kropi. Chokpo. Karbi Anglong Live lapen ke Karbi Anglong Public TV channel atum nangchetongdun thek apot nelitum Kronjang Chingrum ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo, kardom. Ahok lo tema, nelitum Kronjang Chingrum amei ahin pen nelitum chingvai chingsai kongchunbang pen danglok meiphu klembangphu bangphi chingvai ponlo, ilitum ta methang arecho mate Rongchecho Lindok do pu nelitum ta chingvai chingsai pen pini nanghumrilo. Lasi nelitum la nangkachetongdun an punu pusar korte muti pen ke ne punu ne pusar ne ik ne tipi atum anta nangkachetongdun thek apot Kronjang Chingrum amei ahin pen kardom pajirlo alangtum aphan. Ahok lo nelitum aningkanvang ta lason kebi ponji aphan pining pen ke nelitum chengponlo, lasi non kevangji aningkan ta nelitum Kronjang Chingrum amei pen non asonthot Rongchecho Lindok aphan karcho ponji aphan ke chesik ponlo. Tangse neli lamthe kardom.